nimba ivyo twagwaniye ari vyo wagwaniye. Ibi vyagaragaje benshi cyaragaragaje n'urugatanya muga nkibuka igihe yaragwaye kwashi bavuga ngo Isha. Okay, iyi ni Burundi News TV. Wawurinde nakumenye sangwa kaze nshuti banywanyi bacu, turasubiye kuba mwiriwe canke mwaramutse kuri mwe mwese mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure, abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Eka namwe mwese muri ko mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, turi kwigenekerezo rya 4 Nyakanga umwaka wa 2023, tukaba tugarutse kugira tubashitse ko amakuru akomeye cyane avugwa irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ndagukengurukire cyane wahejije gufyonda sabone, kuba tarabikora ndabasabe kumanuka munsi y'video muraba handitse ijambo sabone mu fyondeko, muraca mubona harakazogera naho nyene mu fyondeko. Hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi ingingo nkuru ziza kugira ibiganiro vyacu vy'uno munsi turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira kuwahora ari umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, Generali Guillaume Bunyoni yasubiye kuburwa irengero. Ivyo bibaye mu nyuma z'uko abaryango biwe bishikiye mu iperereza ry'igisirikare mu gisagara ca Bujumbura babaza amakuru y'uwaba ariko bakishurwa ko atawuhari. Ni mu nyuma z'uko mu minsi iheze bagendera ibohero rya Gitega naho nyene bakishurwa ko batarekuriwe kubonana n'uwabo. Biruko mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane adushikira ava mu iperereza ry'igisirikare aruko we yahora ari igihangange ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ngo yajanwa ku munsi weje avanywe mu iperereza ry'igisoda mu gisagara ca Bujumbura. Generali Guillaume Bunyoni yoba ari hehe? Ni izihe mvo zituma abaryango biwe batarekuriwe kumuraba? Darirene Bunyoni hari ivyahejeje gutangaza ku muvyeyi wiwe, ivyo nibiki uraza kuvyumviriza mwidonido ry'amakuru yacu, nayo mu yandi makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira tuza kubashitsako mwidonido ry'amakuru yacu. Mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu ugena icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi we bafashe indege berekeza mu gihugu ca Kenya mu nama kuri ibintu vyakomeye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Cuma kiri igihundwe gifashe indege kururuka ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura kirahejeje gusamburwa. Hari amakuru akomeye cyane adushikira ko hari bamwe mu bategetsi babinyegeje inyuma y'uwo mugambi. Ninde yasambuye antene yipfuza iki ku butegetsi bwa Gitega? Ivyo ngivyo uraza kuvyumviriza mwidonido ry'amakuru yacu. Mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye akatari gake aboneka yifatira ku gahanga abacamanza bita bicanyi n'abacangero. Kuri ubu ibintu vyakomeye cyane, hari amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nayo tuza kugushitsa ko idonido. Hari amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira ku banyarwanda biciwe mu gasho kigendereza mu Cibitoke. Abo banyarwanda barishwe kuzihemvo, leta ya Gitega ibitangaza kwiki, igihugu c'u Rwanda coco kibitangaza kwiki. Ivyo birakora iki ku mubano w'ivyo bihugu vyompi? Ayo nayo araza kugushikira idonido. Biruko mu nyuma z'uko makuru akomeye cyane adushikira ava mu ibohero rya Gitega nuko umwe mu barongozi b'iryo bohero yatawe mu mvuto, eka n'abandi bacamanza indwi nabo vyahejeje kumenyekana ko bapfungiwe mu ibohero rikuru rya Gitega. Uwo murongozi w'ibohero rya Gitega abo bacamanza baba bafunzwe kuzihemvo. Ese vyo bifise aho bihurira ni dosiye ya Bunyoni canke ni wa mugambi wo gutembagaza ubutegetsi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi? Ivyo byose twabigutohoreje turaza kubigushitsa ko idonido. Biruko mu nyuma z'uko hari amakuru akomeye cyane tuza kubashitsa ko, na cane ku bafisa babo babuzwe irengero. Amajambo y'umukuru w'igihugu General Major Evariste Ndayishimiye kuri buramatari wa Ngozi Emmanuel Ntaco Nsanze arateye ubwoba. Ibintu birashobora gukomera cyane kuri ubu, ngo nta kigongo agiye guhana abategetsi b'Ingozi. Biruko kandi mu nyuma z'uko hari amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira ku majambo ahejeje gutangazwa n'icegera ca Reverien Ndikuriyo mu mugambwe CNDD-FDD Siriyake Nshimirimana. Mu majambo yiwe yavuze ati iyo utungiye mu gihugu caboze uborana naco. Ayo majambo arashobora kumukwegera, yavugiye he? Vyo wabihurira he n'indyane ziri mu mugambwe? Ayo makuru turaza kuyagushitsa ko nayo idonido.
we wica usabwa manuka munsi y'video uraba handitse ijambo sabone ufyondeko uracubona hari akazogera naho nyene ufyondeko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi kayo makuru nandi makuru ariko yibonekeza irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi tuze tuyakuramburira yose ido nido inkuru ku nkuru ingingo ku ngingo ni mukanya inyuma y'aka kanaka. Eka tsubire ndabaha ikaze inshuti banywanyi bacu ndabakengurukire cyane mwe mwese mwejeje gufyonda sabone kuba tarabikora ndabasabe kumanuka munsi y'video murabanditse ijambo sabone mufyondeko muraca mu ntara akazogera naho nyene mufyondeko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi twababwiye mu mfunyafunyo z'amakuru yacu ko tuza kubashitsa ko amakuru akomeye cyane mu nyuma zuko wahora ari umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi General Guillaume Bunyoni bitangazwa ko amagara yiwe ageramiwe hari abaryango biwe bishikiye mu iperereza ry'igisoda mu gisagara ca Bujumbura ku munsi w'ejo bahashitse ngo bishurwa ko wabadahari abaryango buwo wahora ari igihangange ga mu gihugu cacu c'u Burundi ngo barahagaritse umutima ku wabo yoba yaragiriwe nabi na General Guillaume Bunyoni yoba arihe abaryango biwe baratangaza iki twababwiye kandi amakuru akomeye cyane ajanye nuko icuma cururutse indege ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye Bujumbura gihejeje gusamburwa kirasambuwe nande gisambuwe kuzihemvo ikimbere yuko tubashitsa kwa ayo makuru yose ido nido dutangurire kuyavugwa irya nino mu bisata bitandukanye turatangurira mu gisata c'indero ibice 34% niyo manota ategekwa mu kibazo ca leta c'umwaka w'icenda abaronse amanota 68 kuri majana 2 mu kibazo ca leta mwaka w'icenda nibo bemerewe kubandanya n'inyigisho z'inyuma y'ishure shingiro umushikiranganje w'indero yabitangaje kuri uyu wa kane wa 31 Myandagaro mu kiganiro n'abamenyesha makuru yamenyesheje kandi ko abaronse amanota angana canke ari hejuru y'116 kuri majana 2 bazorungikwa mu mashure y'indaro ya leta ivyo biruko mu nyuma zuko inakivara muri Uganda barongoye amashengero y'abaporoti bagize isekeza ryo kurwanya ubuyererezi buri mu rwaruka bikabazanira ingaruka mbi ku bwinshi abarongoye impunzi bagashima ico gikorwa iryo sekeza ryiswe stand up and shine kugira ngo urwo rwaruka rwikangure ruve mu biyayura mutwe n'ubushurashuzi amakuru akomeye cyane adushikira nuko iryo shengero rigizwe hanini n'impunzi z'abarundi kandi baritabira cyane iryo sekeza co kimwe n'impunzi ziva mu bindi bihugu ziraza nazo inyigisho bahabwa zerekeye kwihangira imirimo n'uburongozi bwiza inakivara irimo urwaruka rugwiriyemwo abatagira ico bakora ku bwabo barongozi mu idini ishaka ryo kwiyumvira bishasha ririko riragabanuka mu bantu abarongoye amadini hamwe n'urwaruka rwitabiriye ivyo bikorwa biyemeje kudasubira kwisambura bavuga ko bazohuza inguvu bagaharanira iterambere ryuzuye n'amakuru akomeye cyane adushikira biruko mu nyuma zuko umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye asubira kwifatira ku gahanga abacamanza akabagiriza kumufata nk'uko ataca maze akaba kandi yasubiriye kugabisha kandi ko azoshuhurira abanyagihugu ku bacamanza barya ibiturire kugira ngo babahane bonyene yagirije abacamanza kugomba kuguma muri urwo rwego rw'abacamanza n'igihe baronkejwe ayandi mabanga akabagiriza ko ari abicanyi n'abacangere Evariste Ndayishimiye yasavye ko yatanga amamodokari yiwe ay'umushikiranganje wa mbere n'ay'umukuru w'inama nshingamateka ku bacamanza badashira mu ngiro imanza kubera kubura uburyo bwo kwiyunguruza yabitangaje kuyu wa gatanu igihe ariko yugurura umwaka w'ubutungane wa 2023-2024 yagabishije abacamanza bagomba kuguma muri urwo rwego n'igihe baba bagenwe mu yandi mabanga mu majambo yiwe yagize ati abasirikare n'abapolisi baremera kuja mu yandi mabanga ariko mwebwe mugomba kuguma mu rwego rw'abacamanza n'igihe mugenwe mu yandi mabanga mwigiriki yababwiye kandi ko azi neza ko muri bo hari abantu bamufata nkaho ataca maze yaragize ati sinzotangara umunsi umwe nimwansaba ko ndababaza imbere
imbere yo gufata ingingo yo gutanga ikigongwe c'umukuru w'igihugu ku bapfungwa, ariko murihenda kuko jewe nguma ndi umucamanza kizigenza kandi umwe muri iki gihugu, niko yabifatiye mu gahanga imbere y'umushikiranganje w'ubutungane, umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika, abasirikare n'abapolisi bakuru akomerwa amashi n'isinzi ry'abantu bari baje mw'ivyo birori, anavugirizwa umurisho w'ingoma ku kibuga citiriwe Ingoma mu gisagara ca Gitega, ashimangiye iciyumviro ciwe co gushuhurira abanyagihugu ku bacamanza yita ko ari abicanyi n'abacangero, nk'uko yabikoze mu mpera z'indwi iheze mu ntara ya Makamba mu bumanuko bw'igihugu, mu gihe hariko harahimbazwa umunsi wahariwe imbonerakure. Abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD mu majambo yiwe yagira ati y'amakungu ariko yagiriza ubutungane bw'u Burundi burya ibiturire no kutigenga, ahubwo yategerezwa kuvuga ko abenshi mu bacamanza ari abacangero n'abicanyi, kuko jewe nk'umucamanza kizigenza mu gihugu ndera, ni mwebwe bategerezwa kuvuma mukaba mutagomba gukora ibikorwa neza, mubimbwire nzobibwira abakeneye gutunganirizwa. Yababajije ikibazo ati mukeneye miliyoni 100 kugira muca urubanza rumwe, arabandanya avuga ati nzosaba abanyagihugu twegeranya ayo mafaranga ariko nta citwazo muzogira na kimwe, tanga imihoho nimba mutagishoboye gukora akazi kanyu. Niko yavyunyuye kubw'umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi abacamanza batagomba gushira mu ngiro imanza nk'uko bitegekanijwe, bashaka kumara inguvu kwerekana ko umukuru w'igihugu ataca ashoboye kuva ashitse ku butegetsi gihutihuti muri ruhesha umwaka w'2020 bivuye ku rupfu giturumbuka rw'uwo yasubiriye Petero Nkurunziza. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yamye anegura igisata c'ubutungane bw'igihugu ciwe, acagiriza kuba carasinzikajwe n'igiturire gushika mu ruti rw'umugongo. Ababikurikiranira hafi mu Burundi no mu makungu babona ko ahubwo yategerejwe kuva mu majambo akaja mu bikorwa, cane cane akareka ubutungane bukigenga ntibukoreshwe n'ubutegetsi. Abandi babona ko yivuguruza kuko avuga amajambo ashushanye n'ayavuga igihe ariko avugana n'abafasha igihugu ciwe. Umukuru w'igihugu yategerezwa kuja ku kivi, ahubwo mu ntumbero yo kunagura igisata c'ubutungane, akagarukana ubwigenge bwabwo, akanabutuma bukora neza. Mw'ijambo ryiwe umukuru w'igihugu yavuze gukingira agateka kazina muntu ni ikintu ciza, ariko vy'ukuri yakoze iki kugira kingira agateka kazina muntu? Amajambo menshi canke gukura abategetsi bamwe bamwe ntibikwiye. Nimba ashaka ko abanyagihugu bemera ivyo avuga, yategerezwa guheraheza ukudahana, gukingira abategetsi bo hejuru haheze imyaka itari mike bahonyanga agateka kazina muntu. Mbere ni naho abafasha Uburundi bomugirira icizere gusumba bamwe muri abo bategetsi bashengezwa imbere y'ubutungane. Niko vyashikirijwe na Karina, umushakashatsi akorana n'ishirahamwe IDHB mu kiganiro yahaye abamenyesha bakuru bacu kw'ijambo ry'umukuru w'igihugu Neva ku munsi mukuru wahariwe imbonerakure. Nayo mu yandi makuru akomeye cane aheza kudushikira, abantu 3 nibo baguye muri ca gitero cabaye mw'ijoro ryo kuri uwa gatandatu muri zone ya Buringa muri komine Gihanga intara ya Bubanza. Niko abanyagihugu bahaba babwiye abamenyesha makuru bacu. Hari abategetsi bo hejuru bishikiye ahabereye ico gitero, murwi warashe wazananye mw'ishamba rya Rukoko hafi y'uruzi rwa Rusizi. Biruko mu nyuma z'uko Bururi umushikirizamanza yasavye kurekura vy'agateganyo abacamanza 3 bagirizwa kurekura abicanyi. Abacamanza 3 ba sentare nkuru ya Bururi mu bumanuko bw'u Burundi bararengutse mu ntahe yibanze ya sentare isubiramwo ya Bururi, barengutse kuri uyu wa gatatu heze. Amakuru dukura mu begereye iyo dosiye bavuga ko bagirizwa kuba bararekuye vy'agateganyo abicanyi bitwaza ibipanga bari bagisibije muri Rusamu y'umwaka. Abo ni Leonard Nzigiyimana, Antoine Ngendakumana na Irene Mukeshimana.
bose bakora muri sentare nkuru ya Bururi biruko mu nyuma z'uko mu yandi makuru akomeye cyane adushikira Perezida Ndayishimiye yemeza ko abanyegeza isukari bafise umugambi wo kumuteranya n'abanyagihugu. Isukari habwa cyane abadandaza bava muri CNDD-FDD mu ishavu ryinshi. Perezida Ndayishimiye yavuze ikintu gikomeye, arazi ko abansi biwe bakomeye bicaranye mu mugambwe no mu butegetsi mu gihugu cose, ariko harafatwa abastanteri n'abakuru b'amazone bagirizwa kwiba no kunyegeza isukari. Ingozi ho havuzwe buramatari, nimba bo bose bari mu mugambi wo kwankisha abanyagihugu. Evariste Ndayishimiye harageze ko abwira abarundi wotuma abo bantu bose yoba ari Generali Bunyoni abikorera mu ibohero canke hari uwundi mufyoti. Biruko mu nyuma z'uko makuru akomeye cyane twabwiye mu mfunyafunyo z'amakuru yacu ajanye n'igitero cagabwe muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza. Amasasu yari menshi hagati saa 3 z'ijoro n'isaha 4. Hari abanyagihugu benshi b'Igihanga batwandikiye bavuga ko bariko bumva urwamo rwinshi rw'inkoho bikomeye, amagerenade n'inkoho zito zito. Icashotse kimenyekana ejo nyene nuko mu mwanya w'ico gitero haturiwe imodoka ya voiture Toyota Probox, hoba hariho n'iyindi modoka yarashwe. Ikindi cavuzwe nuko abarwanyi bo bari bazananye muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo baciye mu ishamba rya Rukoko, bahejeje kurasana n'abasirikare b'u Burundi. Abo barwanyi basubiye mu ishamba rya Rukoko. Uyu munsi hamenyekanye ko hapfuye abantu 2 bahitanywe n'ico gitero, n'amashusho y'imodoka yahiye gatokombera yagiye ahabona. Mwitangazo umuharire Tabara washize ahabona wigambye ico gitero co mwijoro muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza, ucumenyesha ko muri ico gitero wasambuye icuma kiri Gihanga gifasha indege kururuka ku kibuga c'indege citiriwe Mercure Ndadaye i Bujumbura. Tabara ivuga ko kandi ifise abarwanyi mu gihugu bashobora gutera aho bashatse hose. Muri leta ya Gitega ntaco baravuga kuri ico gitero ngo bemeze canke bahakane ko ari Tabara yabateye. Ivyo bikaba bibaye mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu afata indege yerekeza mu gihugu ca Kenya n'umutambukanyi wiwe mu nama. Ni mu nyuma z'uko kandi mu ndweze yari Kinshasa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho yagirana amasezerano na Felix Antoine Tshisekedi, amasezerano ajanye n'ivya gisirikare. Bibaye kandi mu gihe ingabo z'u Burundi zimaze hafi imyaka 2 muri Kongo kurondera Tabara. Mu mwaka uheze Colonel Senateri Reverend Ndikuriyo yaratangaje ko uwo muhari bawuhejeje utakibaho. Ni mu nyuma z'uko hari amakuru akomeye cyane avuga ko yabakorana nabo mwibanga ntangere. Ivyo Tabara yakoze nivyo CNDD-FDD yakoze hafi imyaka 10 kuva muri 1994 gushika muri 2003. Nayo yahoze itera mu banyagihugu, yahoze itera mu mabarabara igaturira imiduga, yahoze igerageza gutera ikibuga c'indege ca Bujumbura. Ibitero vya CNDD-FDD vyarahitanye abarundi benshi cane. Leta y'ico gihe yavuga ko abatera ari inyanka Burundi zikora iterabwoba, zishaka ihonyabwoko canke se groupe tribalo terroriste genocidaire. Muri iyo myaka abarundi batari bake bari impunzi basaba kugira ijambo mu gihugu cabo. Vyarangiye habonetse amasezerano y'amahoro, ariko abantu n'ibintu vyari vyahatikiriye. Uyu munsi hari abarundi batacitwa abarundi biswa abansi b'igihugu, hari indiri z'abarundi bari mu mahanga. Leta ya Ndayishimiye idakeneye kubona umurwi munini w'abarundi nta ntambara bakeneye. Barazi ko intambara isambura gusa, ariko baripfuza kuba amahoro mu gihugu cabo. None n'ubu bizorinda gusaba gusambuka kugira abarundi bavugane. Abatwara Uburundi barakwiye kwibaza kino kibazo, bagatora umuti w'ikibazo hakiri kare. Nta terambere tuzoronka mu gihugu abarundi bose batarekuriwe kubamwo. Nk'abaharanira agateka kazina muntu ntidushigikiye intambara. Intambara zirica zigasambura, haba muri kahise haba no munsi. Intambara zironona, ariko kandi turemeza ko akarenganyo kari mu bituma haduka intambara mu gihugu. Turifuza cane ko haboneka ikiganiro ciza kitagira uburyarya hagati y'abana b'u Burundi.
maze twubakire hamwe igihugu twubashwemwo twese, turirimbire hamwe duti Burundi bwacu. Eka noneho dutabarize Jerome Niyonkuru akwije ukwezi mu munyururu w'akarenganyo. Inimero yo kubashaka gushigikira umuryango wiwe Kokashi ni 71,548,639 yanditswe kuri Jerome Niyonkuru. Rumikashi ni 69,971,050 971 ubusa 56 yanditswe kuri Jerome Niyonkuru. Nayo Banco Buenote ni 69,971 ubusa 56. Urashobora kumuterera kandi winjiye mu baryango bacu aho handitse membership ugaca wiyandikisha. Nayo mu makuru akomeye cyane twababwiye mu mfunyafunyo z'amakuru yacu, twababwiye ko abacamanza 7 bapfungiwe mu ibohero rikuru rya Gitega, umugwa mukuru wa politike, kuva kuri uyu wa kane mwijoro. Idondoro wabo bapfunzwe ni Desire Manirakiza Cegera c'umushikirizamanza wa Repubulika mu ntara ya Karusi, hagati hashira ubuseruko bw'igihugu hari Renovate Manirampa, umucamanza wa sentare y'iyungururizo ya Gitega. Janvier Nizigiyimana, umucamanza wo muri yo sentare nyene y'iyungururizo. Filotere Ndayishimiye, umucamanza muri parike nkuru yegamiye sentare y'iyungururizo ya Gitega. Floridas, umucamanza wo muri sentare y'iyungururizo ya Gitega. Abel Irankunda, umukozi wo mu gisata c'ubucamanza mu ibohero rikuru rya Gitega, hamwe na Nestori, umucamanza wo muri sentare nkuru y'igihugu ya Gitega. Uwo munana apfunzwe ni Jean Pierre Masabarakiza, umupuranto wa parike ya Repubulika mu ntara ya Gitega. Kubw'amasoko yacu mu butungane, abo bagirizwa ivyaha bikuru bibiri birimo kwibisha uruyeri n'igiturire. Hari amakuru akomeye cyane adushikira tudafise umuco kuri yo, avuga ko abo baba bapfunzwe bijanye n'idosiye ya Bunyoni, na cyane kuri wa mugambi wo kumutorokesha, bikagira aho bihurira kandi n'umugambi wo gutembagaza ubutegetsi wagaragaye ubwo umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yari mu gihugu ca Afrika y'Epfo. Abo 8 bikekwaho icaha bahagaritswe kuri uyu wa kane ku mugoroba ku itegeko ry'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika. Baciye bajanwa ubwo nyene mu ibohero rikuru rya Gitega, aho basambishirijwe. Uwanyuma yinjijwe mu cumba araramo hafi isaha 6 z'ijoro. Niko amakuru akomeye cyane adushikira abivuga. Gusozera ibiganiro vyacu, hari abanyagihugu batari bakeyi bagiye baranyuruzwa kuva mu mwaka wa 2016 gushika ubu atawuzi irengero ryabo. Uwa mbere yitwa Alexandre Gatore w'Ibusumba, gacimbiri ka Mushara, ni muri komine Muramvya. Yahagaritswe n'imbonerakure acahabwa utwara igipolisi Bugarama kwigenekerezo rya 26 Rusaba mwaka wa 2016. Uwo gushika ubu atawuzi irengero ry'iwa kabiri ni umutama David Kangonde wo kumutakura, yabuzwe irengero mu mwaka wa 2015 co kimwe n'imodoka yiwe. Gushika ubu atawuzi irengero. Wa gatatu we ni Adere Kubwimana, yanyurujwe n'iperereza kuwa 24 mu Kakaro umwaka wa 2017 muri quartier 3 mu Ngagara. Gushika ubu ntituzi ibibazo vyiwe, hari ico tumenyera wo tumenyesha. Jean Bosco Majambere na Jean Claude Nzohabonimana bari abaganga b'ibitungwa muri komine Tangara yo mu ntara ya Ngozi, bari batuye ku masanganzira ya Ngozi na Muyinga. Mu mwaka wa 2016 banyururijwe ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi, mu gihe Venance Miburo yatwara iperereza muri iyo ntara. Biruko mu nyuma z'uko na Dieudonné Nizigiyimana nawe yanyurujwe mu mwaka wa 2015. Amakuru adushikira akavuga ko Dieudonné Nizigiyimana yari umunywanyi w'umugambwe Frodebu. Mu mwaka wa 2015 Dieudonné yoba yafashwe n'abakozi b'iperereza mu gihe yari kwava mu Cibitoke yinjira mu Kamenge. Yoba yafashwe ageze ku rubibe rwa Cibitoke na Kamenge. Uwo nawe atawuzi irengero ryiwe. Nayo muri Mukakaro umwaka wa 2020 haravuzwe inyuruzwa ry'uwitwa Christophe Ntabaresha, yari comptable w'ishirahamwe Afritextile. Hari ico buzi kuri abo, waturungikira ubutumwa bwawe. Biruko mu nyuma z'uko amajambo akomeye y'umukuru w'igihugu kuri buramatari wa Ngozi yateye ubwoba abanyagihugu.
Evariste Ndayishimiye avuga ko agiye guhana abategetsi b'Ingozi nta kigongwe, ni mu nyuma z'uko abihweze vya politiki y'akarere k'ibiyaga binini na cane cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi bo babona yuko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yoba ariko aragenda asambura akarwi ka Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo wahatswe kumutembagaza ubwo yari muri Afrika y'Epfo. Amakuru akomeye cyane adushikira mu majambo yiwe yagize ati Buramatari uri umuvyeyi gito, arasubira ati kudahana imbwa bigwiza imisega. Ni amakuru akomeye cyane yahejeje kudushikira. Harandi majambo akomeye cyane ya Siriake Nshimirimana icegera ca Reverien Ndikuriyo muri CNDD-FDD kubagumya banga we yise ko bahahamiye amahera bakica igihugu. Mu majambo yiwe yagize ati iyo utungiye mu gihugu caboze uborana naco. Amajambo yiwe arahambaye, abatari bakeye mu bihweze vya politiki y'igihugu cacu c'u Burundi batanguye kwihweza ico yashatse kuvuga, niba yavuga ko ari Uburundi bwaboze canke se ari umukuru w'igihugu yaboze. Hari benshi batazi ko ijambo korabushoni rivuye mu kubora, none umugambwe utwara wuzuye ibisuma. Ese igisuma yavugaga ni Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo canke no umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye? Ku Burundi ntibwabora bubuze indongozi. Katubakengurukire inshuti banywanyi twabanye mu ibiganiro vyo kwirigenekerezo rya 4 Nyakanga umwaka wa 2023. Tubakengurukire cyane mwe mwese mwaje gufyonda sabone, kuba tarabikora ndabasabe kumanuka munsi y'iyi video murabanditse ijambo sabone mufyondeko, muraca mu ntara akazogera naho nyene mufyondeko. Hama tuje turabana makuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi, nimuje kure ibiganiro vyacu nakagaruka. Iyi ni Burundi News TV.